Dans les vastes plaines où le vent porte les secrets et où les traditions sont plus lourdes que le soleil brûlant, une histoire marquée par le mensonge et l'amour a secoué tout un village masé. Voici l'histoire de Sera, une jeune femme douce mais déterminée, et le Moru, un guerrier valeureux prêt à tout pour sa tribu. Un amour naissant, menacé par un faux serment qui allait tout détruire. Écoutez bien. Car dans cette histoire, tout ce qui brille n'est pas amour. Sera et le Moru s'étaient toujours connus de loin. Elle, fille du sage du village. Lui, guerrier reconnu pour son courage. Un matin, alors qu'elle tressait des perles aux couleurs du soleil, le Moru s'approcha timidement. « Tes mains créent la beauté, Sera. » Elle leva la tête, surprise, puis sourit. Et ce simple sourire fut la première pierre d'une histoire qui semblait bénie, mais ne l'était pas. Quelques jours plus tard, un étranger arriva au village, un jeune homme nommé Naburi, au regard sombre mais à la voix douce comme le miel. Il complimentait Sera, lui offrait des mots enjolivés, lui promettait un avenir radieux. Il disait ce que toute femme rêvait d'entendre. Mais ses yeux disaient autre chose. Le Moru, lui, observait de loin. Il sentait que quelque chose n'allait pas. Mais comment prévenir Sera sans paraître jaloux? Une nuit, Naburi réunit les anciens. D'une voix assurée, il déclara. « Les ancêtres m'ont montré en rêve que Sera est destinée à devenir ma femme. » Les anciens, impressionnés, hésitèrent, car dans la tradition, les rêves peuvent être sacrés. Sera fut convoquée. Elle tremblait. Ce rêve, elle ne l'avait jamais entendu. Et le Moru comprit, Naburi avait menti pour l'obtenir. Un faux serment, qui allait changer le destin de tous. Sera ne savait plus quoi penser. D'un côté, les anciens parlaient de destin. De l'autre, son cœur battait pour le Moru. Le Moru tenta de la rassurer. « Je sais ce qu'il veut. Ce rêve n'existe pas. » Mais Naburi savait manipuler. Il murmura à Sera. « Ton cœur est trop pur pour comprendre les signes des esprits. » La confusion grandissait, et l'amour sincère commençait à s'effriter sous le poids du mensonge. Une nuit, le Moru suivit discrètement Naburi. Et il le surprit parlant seul, avouant à voix basse qu'il avait inventé le rêve pour obtenir Sera. Le Moru, le cœur rempli de rage, le confronta. « Tu oses tromper tout un village ?» Naburi tenta de fuir, mais les guerriers alertés l'arrêtèrent. Le faux serment venait d'être dévoilé. Le village était en choc. Naburi fut chassé du village pour avoir manipulé les croyances sacrées. Sera, soulagée et honteuse d'avoir douté, courut vers le Moru en larmes. « Je suis désolé d'avoir cru ces mots. » Le Moru la prit dans ses bras. « Ton cœur est pur, Sera. Ce n'est pas toi qui as fauté, mais lui. »